يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Biyadzal qabul wa nuzul ma'mul billahi ala syabina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala man nabi sallallahu salih wa ala man nabi syekhuna urusan ila musannif al-kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. العزيز العليم عدد كل حرف يكتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Adapun rukun 13 artinya rukun di dalam sembahyang, yaitu ada 13. Mengetahui daripada rukun sembahyang yang 13 ini
adalah salah satu daripada syarat sah sembahyang. Jadi sembahyang kita bisa kada sah apabila kita kada mengetahui daripada rukun sembahyang yang 13 ini. Jadi penting lawan di kita mengetahui rukun sembahyang ini yang 13 ini, supaya kita mengetahui mana yang fardu, mana yang sunnat. Salah satu daripada syarat sah sembahyang itu kita mesti mengetahui dan kawa membedakan mana nang fardu, mana yang sunnat. Pertama, rukun sembahyang itu niat. Jadi niat dalam sembahyang ini penting lawan di kita, supaya kita memfokuskan hati kita, pikiran kita di dalam mengerjakan sembahyang. Niat di dalam sembahyang ini kada boleh dicampur dengan yang lain. Apabila dicampur dengan yang lain, maka sembahyang kita pun kada sah juga. Jadi misalkan kita berniat sembahyang maghrib tadi, jadi usolli fardol maghribi, nah itu nang wajibnya kan, nang rukunnya tadi, usolli fardol maghribi. Usolli itu qasad, fardu itu ta'arrud, kemudian maghribnya adalah ta'yin. Usolli itu menyanghaja menggawi sembahyang, kemudian fardu itu mendatangkan fardu, artinya kita membedakan sembahyang itu nang sunnat atau nang fardu. Nah, jadi ta'arrud mendatangkan sembahyang itu fardu. Kemudian maghrib ya kah, atau sembahyang nang lain itu ngarannya adalah ta'yin, menyatakan sembahyang nang digawi. Sah niat kita sudah nang 3 itu waktu takbiratul ihram. Jadi Allahu Akbar dalam hati kita sahaja kul sembahyang fardu maghrib. Nah, itu sah sudah niatnya tuh. Nah, jangan dicampur nang lain. Nah, jangan dicampur nang lain. Napa contoh? Sahaja kul sembahyang fardu maghrib, imbah sembahyang ne aku bulik. Nah, itu misalkan lah, karena sambil berjalan, mulai rumah nih sambil berjalan, niat hendak sembahyang itu ada bercampur sudah. Aku imbah sembahyang maghrib nih, aku di masjid nih bulik. Sekalinya dalam takbir atau bawa-bawa Allah saja aku maghrib 3 rakaat, aku imbah tuntung bulik. Itu kada sah niatnya. Nah, itu ingatakan toh. Atau misalnya sahaja kau sembahyang fardu maghrib, jaka tahu makan tadi dia. Nah, jadi jangan terbuat-buat, karena niat sembahyang tuh 3 tuh aja nang wajib. Qasad, ta'arrud, ta'yin. Sahaja kau sembahyang fardu maghrib, sahaja kau sembahyang fardu zuhur, sahaja kau sembahyang fardu asar, dan nang lain-lainnya sembahyang tuh. Kadang nang hendak makan, hendak minum, hendak bertatapas, hendak ke acara, hendak bulik dan lain sebagainya. Nah, itu jangan
jangan talfik bercampur niat. Kalau bercampur niat sembahyang dengan yang lain, maka sembahyang kita kada sah. Makanya kita ini menurut mazhab kita Imam Syafi'i, sunat kita itu sebelum sembahyang itu sunat mengucap talaffuz niat, yaitu ba'usalli. Itu ciri khas sudah kita mazhab Imam Syafi'i, sunat batalaffuz niat. Ya memang kalau kada batalaffuz niat, kada membaca usalli itu sah aja sembahyangnya. Nah, cuman kita ini sunat batalaffuz niat. Desan apa talaffuz niat? Melafazkan niat. Lafaz niat itu kan usolli fardhul maghribi salasa rakaatin. Ya kan? Nah, sunatnya tadi dibuati kan mustaqbilal qiblah, adaan makmuman lillahi ta'ala, biar jadi makmum. Cuman yang wajibnya itu 3 itu aja, usolli fardhul maghrib. Nah wajibnya itu. Nah jadi jari Imam Syafi'i, kenapa jadi kita ini sunat batalaffuz niat ba'usalli, kenapa? Supaya menguatakan hati, memantapkan hati, supaya niat itu kita bujur-bujur niat itu. Makanya sebelum kita takbir, kita membaca usolli fardhul maghribi misalnya dan seterusnya. Nah itu di hati kita itu dihadirkan niat itu dulu. Sahajakul sembahyang fardhu maghrib. Nah misalnya yang wajibnya tuh lah. Nah dihadirkan dulu di hati ini hanyar sambil takbir. Nah niat itu tadi dikekalakan di hati. Nang sahajaku sembahyang fardhu maghrib tadi. Nah itu dikekalakan ya kalau sampai kita takbiratul ihram. Dihadirkan niat supaya niat kita itu bujur-bujur niat kita. Jadi sembahyang kita itu pertama rukunnya apa? Niat. Nah niat ini penentuan. Nah ini adalah gawian syariat di dalam sembahyang. Nah syariatnya ngarannya berniat ya Allah. Nah kemudian setelah kita ini berniat itu bujur secara syariat, secara fikihnya ini bujur kan, ba'usalli apa macam berniat. Nah bujur. Kawalah dipastikan sembahyang kita itu diterima, belum tentu lagi. Belum tentu. Jadi prosesnya ini banyak. Nang pertama dahulu kita sembahyang ini lah mencari sah dulu. Mencari sah dulu. Kalau usah diterima kena dulu. Jadi dari syariatnya dahulu dibujurakan. Nah bujur syariatnya. Kita sempurnakan. Jadi sembahyang kita inilah syarat wajib sembahyang, syarat sah sembahyang, kemudian rukun sembahyang, kemudian pembatal sembahyang. Nah minimal 3 ini kita ketahui. Insya Allah bilanya kita laksanakan bujur-bujur, maka sembahyang kita itu sesuai syariat, maka sembahyang kita itu sah menurut pandangan ilmu fikih. Ya ibarat takbir kita kan bersuara ya Allah, Allahu Akbar, talinya mendengar. Nah jadi bilanya kita laksanakan sesuai dengan ilmu fikih, nah harapan kita sah dulu sembahyang.
masalah diterima kadanya. Nah, minimal 2 sembahyang kita itu supaya sembahyang itu diterima. Nah, ini ada sembahyang tuh soh tapi kada diterima. Nah, ya kayak itu pulang sembahyangnya soh, fikihnya bagus tapi kada diterima oleh Allah. Nah, kenapa? Karena ini berhubungan, berkaitan dengan ilmu akhlak, ilmu tasawuf, berkaitan lawan niat. Misalnya fikihnya bujur, soh menurut fikih. Nah, inya sembahyang tuh karena siapa? Apakah bujur-bujur karena melaksanakan perintah Allah? Apakah bujur lillahi ta'ala? Apa karena lil min tuha? Bila sembahyangnya karena min tuha nih datang seminggu, asalnya kada bersembahyangan, imbah ada min tuha. Jadi dalam hati ini sembahyang pokoknya hari-hari itu karena min tuha bang. Ini contohnya nih. Nah, walaupun misalnya fikihnya bujur, bagus fikihnya, ya kah, syarat sohnya lengkap, kemudian rukunnya lengkap, pembatalnya kada digawi, soh menurut pandangan fikih. Tapi Tuhan melihat ikam sembahyang itu karena min tuha. Atau misalnya sembahyang karena kawan belang ke rumah, asalnya kada tahu bersembahyangan kada, pas kawan hari itu belang, kawannya supan juga kada sembahyang jar kawan. Nah, berarti sembahyangnya tuh karena kawan belang atau keluarga. Mana kayak itu aja aku kadu saya sembahyang makinnya. Makinnya dobol itu. Nah, jadi dalam sembahyang inilah lengkap ilmunya nih. Ada syariat fikih, ada ngarannya etikat tauhid dalam hati kita nih. Kenapa jadi ada tauhid? Itu penting kita menggunakan sembahyang nih. Jangan merasa kawa. Nah, ini nih. Jangan merasa kawa. Makanya hari Selasa tadi nah, ibu-ibu nih majelis di masjid nih nah, hari Selasa sore tadi, kita ini hidup Pak gula 5 musim ini pasti ada lawan di kita. Ini penting lawan kita dah. Pertama kita hidup ini pasti kita menemui, pasti kita jalani 4 musim ini, pasti datang lawan kita. Pertama musim kita itu taat kepada Allah. Ini nah taat nah, ya ada bayang maghrib menggawi kewajiban sembahyang berjamaah, alhamdulillah bermajelis, ini taat ngarannya. Nih diandak Tuhan, masanya kita ini waktunya diandak, musimnya nih, keadaan kita nih apa di dalam taat. Nah, ketika Allah mengandak kita dalam keadaan taat yang semacam ini, respon hati kita kayak apa? Respon hati kita itu senantiasa kita itu memandang kita ini la haula wala quwata. Aku ini kada bisi daya upaya. Kawa menggawi kewajiban, kawa duduk di majelis ilmu ini semata-mata adalah anugerah daripada Allah. Nah, jadi nang dipandang itu ketika kita kawa menggawi taat, kawa menggawi ibadah, jangan lupa kepada Allah nang membantu, nang menolong, nang membukakan dan menggerakkan hati kita kawa menggawi ibadah dan taat. Nah, mudahan kita ditolong oleh Allah. Kenapa jadi mesti nangka itu hati kita? Supaya ibadah kita itu bersih.
bersih daripada apa? Daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat nang tercela, nang membinasakan amal ibadah kita. Napa diantaranya? Ujub. Selama ibadah dan taat kita itu ujub, kadada nilai diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita merasa kawa, merasa hebat, merasa baik, merasa kuat, macam-macam. Jadi orang ujub itu ketika ia mengerjakan ibadat, ketika ia mengerjakan taat dan kebaikan, hatinya itu memandang ke diri. Hatinya tuh memandang ke diri, memuji ke diri, lupa kepada Allah. Lupa kepada Allah. Jadi orang yang lupa kepada Allah dalam ibadatnya itu ujub ngaranna. Maka bilanya ujub, nilai itu kada diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Hati kita waktu beribadat itu, Imam Ghazali dalam Imam Ghazali Imam Ghazali, waktu kita beribadat, waktu kita mengerja taat, hati kita itu kita semangati, kita bangunakan hati ini hati kita ini kita semangati, kita bangunakan, jangan kita biarkan guring daripada apa? Guring daripada kelalaian, kelupaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dihidupkan hati ini. Dihidupkan hati kita supaya hati kita ini mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam Ghazali dibuang, dijauhkan, ditiadakan di hati kita ini waktu kita beribadat, waktu kita melakukan taat dan kebaikan itu, dibuang hati kita ini apa? Daripada memuji dan menganggap diri kita ini baik. Bila hati kita demikian, insya Allah kita itu akan mendapat keberuntungan dan keselamatan dalam amal ibadah. Bilanya kada kaya itu, ibadat kita itu hancur. Jadi 3 ilmu ini penting. Makanya Nabi menyuruh menuntut ilmu itu 3 macam ini. 3 macam ini. Ini dalam kitab ini lengkap kena, ini fikih kita nih. Di belakangnya ini kena ada tauhid, ada tasawuf kena. Jadi satu kitab ini 3 ilmu di sini. Jadi cocok aja Nabi itu mengajarkan di setiap ibadah lah, taat, kebaikan yang kita lakukan, 3 ilmu ini kada terpisahnya jadi satu. Fikihnya ada fikihnya ini apa? Kalau kita berbuat kebaikan, ini contoh, kita berbuat kebaikan lawan orang baik, memberi orang, bersedekah, berhadiah. Fikihnya ada kada di situ? Ada fikihnya di situ. Ada muamalahnya, ada hukum di situ. Memberi orang bagus. Berinfak, bersedekah bagus. Tapi nang kita infakakan, nang kita sedekahkan, nang kita beriakan lawan orang, halal apa kada? Kalau nang haram kita beriakan lawan orang, itu kada jadi pahala, malahan jadi dosa. Jadi kada kawai deh. Misalkan nang halal juga bang, nang halal juga nang kita julung, nang kita sedekahkan, nang kita beriakan, nang kita infakakan, halal juga. Tetap ada berkaitan lawan hukum, ada tauhid di dalamnya. Napa tauhidnya? Jangan merasa kita. Apa nang kita beriakan lawan orang, itu memang rezeki orang itu. Allah bertitip aja lawan kita. Artinya nang baikan tuh lain kita, Allah nang baik sebenarnya.
Kalau bang kita nih misalnya kenalah kita nih ketujuh misalnya berbari lawan orang, berhadiah lawan orang, hati kita ini jangan merasa pemurah, jangan merasa dermawan. Hati-hati deh lah. Siapa yang kita pandang waktu itu? Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi berhubungan aja ilmu nanti jadi lah tauhidnya nah. Allah yang menggerakkan hati kita, membukakan hati kita. Umpama kita nih berinfak di masjid lain sebagainya, itu Allah yang menggerakkan, bukan karena kekuatan kita. Ketika kita melakukan itu tasawufnya bang, jangan merasa baik, jangan merasa pemurah. Allah yang baikkan. Jika kada Allah memberi rezeki, jika kada Allah membukakan, menggerakkan hati, kada harapan nak nih kawan. Nah, orang-orang yang semacam inilah yang disebut oleh Nabi tuba lil ghuraba, beruntung orang-orang yang asing. Apa orang-orang yang asing? Orang-orang asing itu adalah mereka yang melakukan ibadat, kebaikan dan taat, hati mereka itu berbeda dengan orang-orang yang lain. Nyata kadang orang itu berbuat kebaikan, menggawe ibadat, hatinya itu kadang-kadang memandang ke diri supaya dihormati orang, supaya dipuji orang, karena pandangannya ke makhluk, nah ke manusia. Nah mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Nah jadi hati kita ini penting. Nah, Allah yang selalu kita hadirkan. Jadi Imam Ghazali tadi apa? Bilanya kita menggawi taat boy, menggawi ibadah, menggawi kebaikan, bangunakan hati kita ini dah. Bangunakan hati kita, semangati hati kita untuk apa? Mengingat kepada Allah. Allah nang mesti kita timbulkan. Nah, nang kita iakan ni Allah. Nah, bukan diri kita. Amun kita dalami lagi adalah, amun kita dalami lagi tauhidnya. Bilanya kita ini memuji-muji lawan diri kita, menimbulkan kita ini rasa baik, rasa mulia, Allah kita tiadakan, kita timbulkan, kita tinggal makan Tuhan nih, ada diingat. Itu sama hukumnya kita itu maniadakan Tuhan. Jadi cocok aja orang yang beramal ujub, orang yang beramal riya, orang yang beramal sum'ah, itu mereka itu adalah amal ibadahnya nol, kada ada nilai insyaallah. Kenapa? Karena mereka melakukan syirik kepada Allah. Jadi syirik, amal syirik itu kada ada pahala. Malahan orang beramal syirik ini dapat dosa, maksiat. Nah, jadi hati-hati mana kita nih. Mudahan Allah membantu menolong. Jadi amal ibadah kita ini jangan sampai syirik. Di antara amal syirik apa? Merasa kawa, merasa baik, hendak dipuji, hendak dihormati, hendak dimuliakan, supaya dianggap besar. Nah jadi yang pertama niat. Nah, jadi sembahyang bujur-bujur niat. Makanya Nabi melajari kayak itu kalau lah dalam hadis Nabi nih, bilenya ikam nih waktu Isya sampai, ini Isya sampai nah, makanan sudah dihidangkan, jadi Nabi nih makan dulu ikam, makan dulu aja Nabi, hanya sembahyang. Nah ini amalan kita orang-orang yang biasa nih, kita orang awam, ulun pian. Bilanya Isya sampai,
Makanan sudah bakaut, nasi sudah bakaut, iwak unjunan sudah siap, sudah bersiang, sudah masak, acannya sudah siap, sayurnya sudah siap. Nah, bini sudah duduk, anak sudah duduk. Ayo abahnya makanan dulu kita. Nih sudah bakaut nah. Diimbai kita berjamaah makan supaya dapat rahmat, dapat barokat. Al jama'atu rahmatun. Berjamaah itu mendapatkan rahmat. Ayo makan dulu. Nah, ayo ba'ala hai aja makan dulu. Makan. Jangan bini kita berjamaah aja kena sembahyang. Makan dulu. Karena jangan bini jangan nabi, ini jangan nabi jangan bini nih, alim nang bini nih kan. Jangan bini ubahnya belinya waktu isya sampai makanan itu sudah dihidangkan jangan nabi nih, jangan Nabi Muhammad. Makan dulu. Karena kaidahnya jangan bini lebih baik kita itu makan ingat sembahyang daripada sembahyang ingat lawan makan. Rupanya nang laki nih pena separuh anak jadi wali juga. Aku sembahyang aja dulu aja. Sembahyang ayo dulu. Sembahyang ke masjid pulang. Ada bapak dah juga minta tinggali apa macam. Mau njun seharian pakuyuk bener-bener ini. Allahu Akbar. Tadi ingat bepasan tadi jar. Tadi ingat bepasan. Habis selesai ya mek. Maka aku nangganal tadi menyisipnya pak. Anu benar. Aku nih hendak nangganal padahal. Imam baca Fatihah nih. Waladhdallin. Ba amin aja kadanya mengelamun. Urang amin nya kadana. Mudahan aja. Mudahan tontong sembahyang isya bawirit din kada boleh napa nah dalam hati mudahan kada habis datang ke rumah assalamualaikum kada menyanyakut ya orang sembahyangan ini mau membuka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah habis enggak nang kecil-kecil iwaknya. Nah jadi Nabi itu udah sebujur Nabi itu dah. Bagus lawan kita. Kita nih malah misal di rumah tuh nah ada tamu sampai ajan malah tamu ada hadapi tamu dulu hormati tamu dulu ada nih kada hati ini nah ada beredep lalu bilang nih ya ada tahu maghrib ada tahu isya dah lakas bulik biar aja dulu jangan macam-macam lawan tamu ya kada. Hormati tamu dulu, muliakan tamu dulu. Nah kemudian yang kedua rukun sembahyang yaitu berdiri betul. Nah jadi kalau kita ini ditakoni orang malah sembahyang tuh berdiri itu apa hukumnya? Berdiri betul. Sembahyang tuh hukumnya apa? Wajib, rukun. Jangan kada tahu kita.
Kalau ditakoni orang berdiri itu apa hukumnya sembahyang? Tahu juga sunat kah? Apaan? Tahu juga kok. Nah, jangan. Berdiri itu hukumnya wajib berdiri. Walaupun orang itu misalnya lah kada kuat berdiri, batisnya kada kuat berdiri, kawah aja berdiri, cuma kada kawal awas. Biasanya pakai kursi, pakai kedudukan tuh nah, biasanya ada kan di masjid-masjid nih. Nah, tuh kayak itu nah. Tuh ingat akan tuh, bilanya orang sembahyang kada kuat berdiri, artinya kawah aja berdiri nih. Cuma kada kawal awas, sampai tuntung Fatihah, sampai tuntung surah, kada kawal orang nih. Tapi kawah aja berdiri. Kada soh inya itu sembahyang amun langsung berduduk di situ. Karena berdiri betul itu wajib. Jadi mun berduduk di situ nalah pakai kursi nang kedudukan itu, jangan berduduk langsung. Allahu Akbar. Kada soh sembahyangnya. Kenapa? Karena berdiri di betul itu wajib rukun. Nah, sedangkan orang ini kawah aja berdiri dulu, kawah aja berdiri takbir. Nah, imbahnya hanya duduk. Nah, itu. Berdiri dulu. Nah, berdiri dulu. Umpat imam dulu. Ini kursi siapa kan nih pas-pas nih. Jangan lepas nih. Pas-pas. Ada nang nakal di belakang, bah ini gewetang nih. Jangan ditarik-tarik orang. Keseleh orang. Kalau ini gaya tarik gak? Ini katakan nih lah. Nah, tuh kalau ada yang mau memakai itu nah. Jadi kayak ini dulu. Siap sudah sini kan? Siap sudah duduk kan nih. Jangan berduduk kayak langsung nah. Allahu Akbar. Berdiri tahu aja dulu. Cuma kalau tahan lawas benar Nah, berdiri dulu. Allahu Akbar. Duduk ini. Ada nih ada mulai duduk langsung. Allahu Akbar ya. Ada sunnahnya. Kenapa ya? Nah, karena ini kada menjalankan, kada menggawi rukun. Yang kedua berdiri betul. Apa nama panggil? Berdiri adalah awal, berduduk adalah awal. Nah, itu ujur namanya. Ini contoh maaf lah, kayak orang stroke. Kayak stroke kok, kenapa berdiri? Wajib lainnya berdiri. Ada wajib berdiri. Kenapa? Karena ujur. Jadi benar-benar ini. Duduk di lantai, berdiri awal. Kalau berdiri, awal sakit. Mohonnya ada kau berdiri lalu lah. Kalau berdiri lalu nih, langsung duduk. Ada apa? Ini maksudnya kita ini nang sehat tuh nak. Kan boleh berduduk. Nang wajib. Kalau sembahyang sunat boleh berduduk, tapi separuh bahayanya. Itu kan, biar sembahyang sunat tarawih sebenarnya bagian yang tarawih kan 20 rakaatnya kan duduk aja. Tapi biar pahalanya bilangnya orang dapat 100, biar 50 aja depan. Potong pulang pun yang gawian-gawian yang kada bagus, yang kada baik. Nah, bisa orang pada 50 pulang. Kalau sembahyang wajib kan boleh berduduk kalau nya sehat. Nah, katakan kok. Kita ini jangan berpikiran ini lah. Ada awal berdiri kan berduduk. Nanti itu kan hukumnya. Ada awal berdiri. Ada awal berdiri. Artinya ada sebujur kalau berdiri.
Kalau orang ini masih kawal berdiri cuma lantaran kada kawal lawas saja, itu tetap wajib orang berdiri sembahyang dulu. Hanya duduk pakai kursi itu nah. Atau misalnya di rumah ada kursi nama itu, kursi kayu kan, atau pakai sofa kan, ada apa ya? Bila yang kada kawal lalu berdiri total, kalau berdiri duduk aja nang bawa, duduk. Berduduknya nanti apa yang bagus, duduk tahiyat awal. Jadi sembahyang itu kalau hendak duduk, sebenarnya bebas saja bang, biar duduklah hendak bersila kan, hendak bersila. Cuma yang bagusnya itu duduklah tahiyat awal. Nah, duduk antara dua sujud. Itu penting tuh yang akan lo. Kalau sebabnya itu ada kuat aja berdiri, nah ada awal awas, ya kan? Kalau memang misalnya ada awal lalu, nah itu duduk langsung kan bapak. Kenapa? Karena berdiri betul ini rukun. Yang ketiga, rukun sembahyang itu takbiratul ihram. Apa takbiratul ihram itu? Mengucap Allahu Akbar. Jadi takbiratul ihram itu kalau bulan lain angkat tangan ini lain. Nah, kalau ya biar mengadakannya takbiratul ihram itu mengangkat tangan lain. Nah, takbiratul ihram itu nanti kita mengucap Allahu Akbar. Itu terhadap takbiratul ihram. Makanya kemudian mengangkat tangannya sunat. Mengangkat tangannya sunat. Takbiratul ihramnya mengucap Allahu Akbarnya wajib rukun. Makanya yang kita nih sembahyang lah, kita lalakian bapak atau bebinian sembahyang nih kada ada bersuara Allahu Akbarnya nih, kada kedengaran talinya, atau membaca aja coba pakai remote aja kada mendengar talinya nah. Selama nang kada mengganggu pendengarannya ada, misalnya hujan labat misalnya, atau suara guru nang nyaring, harapan kita bertakbir petir nyaring, kalau mendengar tadi nah takbir nih karena petir nyaring, atau kita bertakbir karena hujan labat hatap seng pulang dari nyaringnya, kita kan mendengar ada apa itu ujur. Nah kalau kita sehat di rumah serongan misalnya biar bulan kalau sembahyang kayak nah ada itu suaranya malaikat hingga tuh kayak gitu kan mendengar bukan. Nang laki pulang ada misalnya nih, nang laki tadi dulu sembahyang sudah duduk, nang laki di sofa, nang bini sembahyang potong sembahyang, nang laki itu menyaksikan mulai awal banyak apa ya kamu sembahyang tadi itu dengan ada irama-iramanya bunyinya ada udah nang bini lah ya tauhidnya tinggi nanti ini bersuara tak ada kan banyak aja Tuhan tuh mendengar aja wah bukan kan itu ngarannya orang berhakikat kada bersyariat batal biar tinggi marifatnya lawan Tuhan. Nah gurunya Jibril ngomong jadi kalau udah kali kita turun naik Jibril, tapi sembahyangnya kayak itu apa batal tanpa dijauhi syariat itu. Allahu Akbar. Nah terus waktu sembahyang kayak itu tapi pilihnya wah kayak sindel mana
Nah itu kan sesuatu yang walaupun pian lah tingkat keyakinan pian tauhid pian tuh mantap karena pokoknya Allah Ta'ala tuh tahu aja. Ini Allah Ta'ala tuh tahu, Allah Ta'ala tuh mendengar aja. Walau aku kata bersuara, Allah tuh datang mendengar, tahu niat geretek hati kuning. Ya hanya Allah Ta'ala tolak baiknya kayak kita ini turun. Aku tuh Tuhan tahu baik. Nah itu tuh cuma nyawa kita tuh bersariat, bersariat. Takbir atau ihram. Nah jadi takbir itu nyatakan kita lah. Nah bersuara. Nah. Kemudian yang keempat Fatihah. Nah rukun sembahyang nih. Jadi Fatihah selain daripada rakaat masbuk, kalau kita berjamaah lah itu kada apa-apa, Fatihah itu ditanggung imam sudah. Pian biasanya tadudi datang. Ya kalau tadudi datang takbir pian Allahu Akbar, soalnya ruku imam. Iftitah kada usah membaca lah, Fatihah bang kada usah jadi baca. Karena apa? Karena imam, tanggung imam. 4 ruku Allahu Akbar, dapat serakaat kita. Nah, kemudian Fatihah ini kita membaca nih lah, mesti kedengaran dua telinga. Telinga mendengar. Kalau sembahyang sarongan, telinga mendengar. Jangan kedengaran. Mulai mana Fatihah itu wajib? Mulai bismillah. Nah, jadi sunat ba'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, sampai waladdallin. Amin. Namun angka itu sembahyang sarungan tuh sah. Tapi bilenya sembahyang sarungan tuh kayak ini nah. Apa itu? Bayang. Apa aja malaikat nenek. Nah, belanya sembahyang kita nangka itu kada soh. Nah, misalnya nangka itu tadi nang bini sembahyang nih. Nang bini sembahyang disaksikan oleh nang laki. Nang bini sembahyang kayak itu, nang bini itu wajibnya mengulang sembahyang itu, karena sembahyang itu ada soh nang tadi. Bahasa lah abahnya, bahasa pian sembahyang. Uyuhnya aku aja. Nggak ada tahu uyuh, maka ada soh. Nah, wajib diulang. Wajib diulang. Nah, kemudian nang kalima, wallahu a'lam bishawab. Nah minta halal, minta ridha dunia akhirat. Lawan pian berataan, mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya, mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, mudah-mudahan segala kekurangan kita, kekhilapan kita di dalam ibadah, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berberkat dunia akhirat, segala dosa diampuni oleh Allah. Mudahan kita sabarataan kabul segala hajat dunia akhirat. Mudahan kita hidup dalam iman, dalam takwa, mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bigir hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-hadiniyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تحلل من